Shibai pei tsütsü oshi meimer, pai sobaliba angateta, Tsüngremi arishi agütsüba tepiyong pa taküm temoatsü nung liteta aor. Item orentem jagi asenok ajak moajang. Tanü Jemtimenba Mollier Foundation kümzüng ter abensaba nüngtem sentong, aser iba den repsema tenren balala nung takok angur tushiba sentong nung adentsü asoshi, Churila aser telok koinaka nenok nübua kiner ni ta Jemtimenba Mollier Foundation-i jaokba ama nenok ajak aruba asoshi Jemtimenba Mollier Foundation-i pela shishia agizüker. Asenok tanü iba sentong ya agiyonga maodang, kanga dang nüngdak tongtibang ka inyakdi. Asen lenir Jemtimenba Mollier, pa ya Mongchen nunger, pa aser par kibongi asen Ao kin kanga dang meima, asen Ao kin tejakleni odaktsünüba mangdang tulu nung, pa aser par kibongi iba foundation tenzüka, asen tetsü oshi ajungkettsü mangdang nung rongsen jenti tenla agütsür iba foundation 2014 küm tenzüker tanü kümzüng ter abensaba sentong asenoki agidagi. Asen lenir tanü iba alima nung mali, saka pa temoatsü nung tanü iba sentong ya agidagi. Anungji asenok ajaki pa nem aküm tetushia agüja. Mapang tatsüka asenok noktaker ken mokremdi ni ta ni telok dang asüngdanger. Asenok ajak noktakdi. Asenok ajak mokremdi. Tematiba nung aliba kodaker onok nem temoatsü agütsüsang Tsüngrem, nai onok iba alima nung lidaktsütsü asoshi tangula agüja. Kibuba, tasüshia nai onok lidaktsür. Aser ano nai ne mapang tong shidak nung nai onok iba alima nungi anir aor. Ya ajak asoshi Kibuba ne sentong ta onoki ne nem tetushia agütsür. Tanü ozü lenir Jemtimenba Mollier, tanü onok den taküm meliaka, Tsüngrem pa temoatsü nung tanü onoki iba sentong agitettsüsa nai maongka tajung, telongjem tajung moatsü nung Yisu nem tenüngsang agütsür. Pa meliaka kinungtsü chirnur semchi semnurtem nai ano maneni dang azükarua moaja aniang ni ta onoki ne dang sarasademer. Yisu nem tenüngsang agütsür, Oba ne mulung sangma. Amen. Amentsü. Asenok ajak ket nung sentong ali nung mapang kümzüktsü asoshi ni sentongji mazünger, saka sentong nung agüja aliba ama sentongji kaken, kaken ta tarensena agiaotsü. Anungji asenok iba sentong nung atenba ajanga, asenok ajak iba kilem toktsür aodang temoatsü ngur aotsü asoshi sarasadema menatadang, yangi iba sentong nung kechisa agidir item ajak nung asen Tsüngrem lenisüba taochi meshizüka sarasademtsü asoshi Reverend Sentimeren, Associate Pastor, yimtaba dang asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Temeim Tsüngrem, iba tesüngjem anepdang tajung, anogo tajung onok nem moatsüba asoshi tenüngsang agütsür, ano iba denji, yangi ozü lenir, Jemtimenba Mollier Foundation, küm 10 abensaba, tenüng nung, onok koinüka lokti balala nungi atenshia, iba sentong nung atentsü sarasadema arua lir. O Tsüngrem, onok ajak tamang ka, tanela ka ser, iba sentong asoshi onoki tenüngsang tetushi nenem agütsür. Onok meimchir taküm, onoki kodang meyipa reprangdir, aser tang tashi ano liyonga aruba ajak nung, nai ne temeshi laishiba nung koba zülua toktsüba, Lipok kaket nung, Babel lungki nungi tenzüker, onok alima nung kin balala ajak nem oshi balala agütsür, tanü ozü Aortema iba Ao oshi nung ajemdaker, takok ngua lenirtemi iba oshi ya mesamatsü ta ser, tanü tashi takok ngua liruba asoshi pelar tenüngsang agütsür. Ano iba nungji ajemdaker, onok ajak asoshi tarutsü atema, ano lanurtem koi nükati iba Ao oshi nung ajemdaker shisa liok bushiba nung, parnoki tematiba jenjang koi nükati benarogo, iba asoshia pelar tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, onok ajaki ne dak rangloker, nenem tenüngsang agütsür, kechiaser tetenzük nungi tanü iba putu tensa melenshia oaka, nai koba ne temeim, taochi, takokba tsüngnep tsüngsü yutsü, ibaji onoki ne dak rangloker, iba nung ajemdaker, tamentadak koba aser nai koba nükben yanglu yutsü, ibaji meraksai aruba asoshi pelar. Yangi tanü onok ajak longjemer, iba sentong nung, tetenzük nungi tatem tashi koba tarensen balala inyaka jembia aotsüba lir, item ajak ka ken ka ken ta kiyonga aodang, ne Tanela Temeshi alung aser onok ajak temoatsü kaka bosa nguer aotsü, ne tatemba lidakjang ni ta, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüng nung tenüngsang tetushi tulu agüja, iba sentong nenem bendang agüja sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenok den tang iba mapang nung, Jemtimenba Mollier Foundation mendenbuba, Dr. Tali Imsong ajanga, tarur pela kizükba aser JMF ratet ashitsü mapang agütsür. Mendenbuba, lokti tasentepertem, lepshia amaidang, ano ni lokti ayongzükner. Tang ya küm tatem ita December, Hornbill Festival mazünger Kohima nung, aser kibong nübu ajak lanur student exam ba mapang. Saka nenok kui nangkati asen tetsüshi, aser asen iba JMF Foundation meima iba program nung atentsü arogo, kanga dang pelar. Tongtibangsa tenüng kar teta shiner. Tang koba Reverend Sentimar ni sarasadema kiko, taoba mapang pai onok den teti nung ita yara Mokokchung Town Baptist arogi teti yarba asoshi lepshia pelaba metetdaktsür. Tanü oko jembiba tebutsü Dr. Nantira arua metentet saka lar jala talakla asenok den sama lir, la nokdak dang tali metettsü asünung ni pelaba aser pela kizükba shisemer. Aser koba tepelao watsü Yimtilemla aser Tongmang Kechu nungi jembitsü lir, nenok mazüngi aliba nisungtem saka iba nung arua tensema tebur shongdaktsü nung maneni pelaba shisemer. CDC nungi tebenjen kener parnok aika arua lir, tenüng metetdaka nenok dang pelaba aser pela agizükba shisemer. Tenur Marsanen, tir Aosenem President, iba hall melaba dang masü, nübu mapang aser pa den külemi office bearers atua temsemba asoshia pelar. Ken dang külem committee board tem shilem balala agir menden yanir parnok ajak danga pelar, ajakbo medentet, ashi tenüngbatemji official duty ajanga marutet. Aser ano koba Reverend Longri, yimyu tatem sarasadema agütsü lir, pa arua temsemba atema pelar, yangi Watsü, Aosenden, aser Akim, aser Tebashi, aser mission ba lokti balala koi nangka arua tensemogo, nenok dang maneni pelaba shisemer. Ni foundation indang tatsü agi dang shidi. Pungmang ka ama iba Jemti Maoli Foundation ya, tamasaba onok Aosenden Literature Board Research Wing ta sür ka liasü, iba meeting nung onok to shisa toktendang, pa indang foundation ya ka nüngdaka ta sür, iba foundation ji ni menden sür 2014 nung tenzüka aru, onok teri tenzük iba ya, aser program nung lir, yangji nisung ka medentsü, pa iba meeting nung medentsü. Ta aruba, odang trial and error basis nung kanga dang meranga onoki, oda Aor Aoshi dak temulung agütsü focus süra arogo, onok souvenir koba release asütsüba lir yangji detail, aim, objective mesüra bang nükla ajak zülur adoksa li nung nenoki aji züngang, saka tatsü agi Aor kaket adoker Aoshi nung zülurtem encourage asütsü ta asüba nung ajemdaker, yashia Akim president ajanga Akim office nung East T. Yabangi züluba kaket ka release süogo, ibaji onoki shilem agi liasü iba nung. Ta aser ogo jemti teti jangraba pa indang vision mission, Aor business angazüktsüla, Aor business nung temulung agütsüla ta asüba jembi aruba, tang Basalenlen Commerce Department arur, Tsüngremer sentong sürabang kenü business school ka, mesürabang vocational training center ka amenoktsü ta target nung onok inyaka aru, jembi aru, saka aji ano nübu mapa makümdang, tanü pabo yutsü wa togo. Onok ter rongnung ni bilem aru nung American War of Slavery nung atalokba, Oh Captain, My Captain ta onok college days nung azüngba ka menungra, American War of Slavery koker captain ba nem honor agütsüdi, pelaba shidi ta asüdang pabo tok nung sür mejanga liasü ta menungra atemba züluba poem ka lir. Iba ya mesük ka ozü jemi ka lir kechiba asünung, tanü rong kibur, rong kibur ji ogo jemtiba chief patron pa taoba Mokokchung nung shisem mali, pa shiranga lir ta shisemba tanübo pa asenok den tena mali. Yimlar kotak nungi pai achidar. Aser onok indang rong nir arogo nung captain ba Professor Lanu Nungsang. Onok indang torch. Pa taküm tashi ita ali tashi pai kanga dang meranga anchor sa aru. Aser ni tang yangi arudang, teaching documents bushidang temulung shiranga züngogo pai concept note züluba 2013 nung nursery nungi koda ser Ao oshi rem yangwa azüngtsü. Koma ser early stage nungi ta item ama pending work implementation anünga lir. Pa taküm lia lir saka pa arua tensü nungbo koma jungla ta onok ya amang million zükzük ama lanur dang aser torch aji onok dang lensayur Professor Lanuba odang taküm lir saka vegetative state nung. Saka onok iba semdang aodang oko jembiba tenao nüksa labai yiptsü nungi onok den response asü saka pai bilemba aika meshiteter. Ta lir kümter ajungerji joko first step onok aji trial and error nung arogo registration sa aser member tema induction a ter nungjagi joko ka inactive ka sadok expansion nung dak registration nung balaka ta asüba timlaba tinaksa aika dang lir saka nenok teyari medenrang nenoki sarasadem nung nenoki dang rongsen dang ya meyarang iba alizüng madongtsü anungji odang appeal ama ka dang koba Ao language, Ao oshi, nursery level nungi CD yangwa, multimedia, vision ka, project ka, zülua asogo, tanir aji mapa kümtsü merangtsü, oko jembibai, teti mulungba entrepreneur, business school ka, lanur training agitsüba, lanur business hikatsüba, visualize a dreams a liasü, par jala tena lir, anungji item benerba nung shilem agidaktsüner, tetsü madoaka, aser okola süaka, onok par den joint meeting alidang, koma aotsü koma senior ya ta sü nung, ya aotsü, alizüng tonga aotsü, anung nenok shisa tebulu, pa meliaka, saka nenok onok den lemsang, kechiba asünung pa anzü najiba nung aiben onok den medentsü meliasü, ta asüba agi. Tang recently angsongla, iba benjong ayongba, iba anniversary amungba angashia pari, aki tanga pari dang agütsü aru, tanga asang tebuji onok nem account nung, lakh 5 nenok expenditure award nungji inoksem amshiang, ta odang kanga dang pari mulung sadang tenla rudar, Tsüngremi moatsübang kenübo pai nang vision dream alidang adongtsü asenok ajak mapa südi, saka onoka tai na kümer, aser Dimapur Kohima nungi Mokokchung nung aru ayibenbo nenok den majurur anungji lanurtemi shilem agitsüba, lanurtemi odang ya bener aotsüba ya bilema ataliang, aser onok committee pur onok anema lirtem ya, tanüngertem ya, arishi moaja, Tsüngremi moaja shisa tajung moajang ni ta asenoki aser oko jembi ajanga, anüng nungi asenok nung temoatsü moajang ni ta kü sarasadem kü nang tribute kanga pelar. Thank you. Nungtuku ken tener, ken mejemer, aser ken zülur, asen lenir, GMF Züngsem, wabong pai anungba sanglir ajanga, jembi memba mulir, kendong sayatsü asoshi, tang mapang lapoktsür. Yangi kü tetushi menden. Asoyimsüng GMF menübuba Dr. Tali Yimsung, Okola Temjen Tsütir, Reverend B. Longri, Reverend Sentimeren, Mar Yimsung Tir Ao Senden, Watsü, Ao Kaketshir Mungdang, aser yangi tensema aliba talent balala nungi shirnoksa iba senden sentong nung adentsü arogo, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür. Tanü anogo tajung Tsüngremi moatsü nung asen tianglur Tsüngrem nung tenüngsang tulu agütsür. Tang yangi onok iba GMF telok nung menembubai kechi shiogo, küm 10 lia arudang, inyakbaji ajak ashi nungbo tanü anogo toktoka agitsüsa, maparen aika inyaka arogo, tongtibangsa yangi Okola Temjen Tsütir aser Anükla asoba banati kanga dang meranga inyaka aruba tena danga pelaba metetdaktsür. Taküm küm tetenzüklen, Okola jembiba Delhi nungi arur külen tua ki par kidang ajurutepa jembidang, pa temang tajungba kümogo ta ashidang kanga dang pela liasü. Kena jembi shinüba ni tanü nükla dang yarur. Alima yimya ka ama pa iba lima nungi pilaogo. Pa aser kinungtsü inyakba, Ao kin asoshi, oshi oben asoshi, Naga nungertem atema inyakba shitisa meshimatsü. Saka pa iba lima tena waka alimai pa mamatsüsa, maparen ka inyakti ta onok jembiteper, onoki ken ka yanglutsüogo aser ibaji nüngtugu kendener samarutemi tena lir, iba ken angashidang, shirnok isa iba ken angatir parnok ajak Tsüngremi tali moajang ta, ni dang iba ken sayatsür, kanga pelar. Par kinungertem rongnung tambusa, lanu anungi pitsü raburtem, külemi kibong khuret bena aru. Lanu anungi mapang tamshishia, alima tensa majungba mapang, timtem mapa kaket riju azüng, pei sasama pa meranga inyak. Ochi shia inyak nung Tsüngremi pa moatsü, meranga inyak nung pa takar aküm. Pai teti rongsen tiyami ketdang süa, nüngdakba pur ajak nungi tayari. Pai tetsü oshi kanga meim nung, tanü alima ainba den külemi, kaket kenu külemi intaktsütsü, oshi oben kenu tali renloktsü. Par kibongi yimkong tebilemtsü, khuret tulu tongzüka beloker. Par akaba rongsen-i tangatetba, mulung süa kinüburtem yari. Ochi shia inyak nung Tsüngremi pa moatsü, meranga inyak nung pa takar aküm. Pai teti rongsen tiyami ketdang süa, nüngdakba pur ajak nungi tayari. Ochi shia inyak nung Tsüngremi pa moatsü, meranga inyak nung pa takar aküm. Pai teti rongsen tiyami ketdang süa, nüngdakba pur ajak nungi tayari. Asenok den tangiba mapang nung, GMF kibong nungi Mulungnen oa shitsü asoshi Dr. Imli Kukla nem mapang lapoktsür. Aser la ya asen lenir aser wabong jemtimba Molir er jala tanutsüla lir. Respected chairperson, members of the trust, recipients, past and present, ladies and gentlemen. It is with a deep sense of gratitude and pride, but with sadness too, that I'm representing the family on behalf of my late father, Jemti Ao, who was instrumental in the initiation of this project. It is a privilege for me to be able to celebrate the 10th anniversary of the foundation, acknowledging that a lot of dedication, commitment, and underappreciated efforts were put in during the formative period. With the objectives envisioned, the steady achievements over the last 10 years speak volumes of the dedication of each member of the team, as well as the students who are the main beneficiaries. The JMF was a pioneering work of my late father with the complete support of the original founding members, who were deeply involved and concerned in revitalizing the Ao dialect and literature, ensuring that it gained the status and recognition at the Board of School Education, later on to the graduate and postgraduate levels. It initially began as Jemtimenba Mollier Trust Award Committee in 2014, which later changed to Jemtimenba Mollier Trust in 2018, and then finally to Jemtimenba Mollier Foundation in 2022. A lot of hard work has gone into fine-tuning the foundation's work over this last decade to achieve the levels attained currently and ensuring the quality of service reached out to the Ao as well as the student community, and I applaud them today. The road ahead was a subject very close to my father's mind, and he was very keen to discuss and plan, but it wasn't meant to be. Yet he got us involved. Therefore, however inexperienced we might be, we are ready to learn and take up his legacy forward in the future with a lot of support and understanding. Once again, I extend my family's best wishes on this auspicious occasion and a season of goodwill, peace, and joy. Thank you. Tang mapang nung, tepela o jembitsü asoshi, mezüngbuba nung Watsü Imtilemla, Principal IPS, tanabuba nung Sangpang Tongpang Mayang Kechi, Tir Ongpangwong Kaketshir Mungdang, tena kaken kaken ta aruagi, tena mapang agitsü mapang lapoktsür. Mapang kümzüktsü asoshi, ni kü tepela o zülur bena arua lir, aser ni ibaji asenok den iba mai zünga lemsateper. Temeim tanü sentong lenir Wapong Aso Imsong, akümtsüba aliba Jemtimenba Mollier Foundation menebuba Dr. Tali Imsong, JMF tezülur Wapong Ai Temjen Tsütir, akümtsüba aliba Ao Senden Tir Wapong Marsanen, aser tongtibangsa mapang shia onoki sarasadem nung bilemteta aliba Dr. Nantira Laidiki meliaka, aser Jemtimenba Mollier kinungtsü aser tanela jala ali nung. Aser tanü sentong nung arua alirtem nenok ajak dangi Impur Bible Seminary ajanga Yisu temeim salem abener. Aser tanü iba ama sentong ka nung, kü nem tepela o ashitsü asoshi, maongka agütsü nung kanga dang pelaseta Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tanü asen Aor tendak, lokti balalai mapa tajung aika inyakba angur. Aser item telok rongnung, Jemtimenba Mollier Foundation ya ka lir. Talisa asen tetsü oshi, moraloka aser ayimsünga kümdaktsütsü asoshi, JMF telok yagi ajungshir. Anungji mapa tajung aika rongnung, tajungtibaji ya ka ta kanga pela bilemer. Jemtimenba Mollier Foundation dang kanga pelaba kaji ano, Asenok Aortem oshi nung talir den lokdaktsüba nung shilem agiba dang masü, saka tanü alima ka aramokbaji oshi agi dang aramoka ayur asünung, asen kin dak alaker, tangar kin ya asen oshi angazükdaktsütsü, sentong tajung asa meyangba asoshi kanga dang pelar. Talisa onok IBS, Impur Bible Seminary amala, kong kin 13 arua azünger, parnok Ao oshi angazüktsü ajungshibaji, jenjang tulu aketba mapa ta, onok Impur Bible Seminary faculty aser staff temi kangasa pelaba metetdaktsür. Ken mapang ka, asen lima tensa ajanga temesüng nunger missionarytem asen lima nung melitettsüsa aküm. Anungji missionarytem den külemi asen tsüraburtemi Impur nung Tsüngrem o angazükdak yimsem ka amenoktsüla ta 1947 küm Ao Mungdang nung lemtet, aser ibaji mapang agia jembia arur 1955 March 24 nung Impur Bible School ta tenüngjar lapok. Iba Bible School nung Ao oshi nung Tsüngrem o tejangja sayua asen tsüraburtem aika Tsüngrem wadang nung nokdaka arogo aser tanü aika taküm lir. Impur Bible School lapoker küm aika arudang, alima melenshiba den tesayuba jenjang nunga melenshia, tanü iba school Impur Bible Seminary ta tenüng melenogo, aser Bachelor of Theology under Senate of Serampore University affiliate ser, iba lai riju joko taküm agi küm 69buba nung jaja arudar. Item küm 69 tashi nung Impur Bible Seminary nung agi Tsüngremlar parnok mi ka 500 jungna graduate ser Tsüngremer wadang nung inyaka arudar. Tanü Impur nung Tsüngrem o bushidak, asen Ao oshi nung riju ka lapokba indang shisadangdang, asen tsüraburtem tenüng kanga dang asanger. Tanü asen lima anetoklen aser Myanmar tashi nung Tsüngrem tenzüker iba seminary nungi züngteter alirtem ajakji asen Ao oshi nung sayuteter, Ao oshi jembia Tsüngrem tenzükertem lir. Tsüraburtemi timtem jenti arema lapokba metsü ajanga tanü asen Aortem aika item limatem nung oshi nung tarendak makai Tsüngrem mapa inyaker. Tanü Impur Bible Seminary nung azünger jenjangji reprangdangra, 110 shilem Aor, aser 80 shilembo tangar kin lir. Anungji Impur Bible Seminary ya Tsüngrem tenzüker atokdaktsüba riju ka dang masü, saka Ao oshi renlokba nung kanga dang tongtibang tesem ka lir. Aji oda, Impur Bible Seminary ajanga Ao oshi renlokba nung shilem agiba jenjang angateta, jemtimenba Mulier Foundation ajanga, joko küm aika sempet den kuli züng kaket tajung zülur nisung anana nem agüja arudar. Yamaji asen Aor masürtem, shibai mezüngküm first year nung Ao oshi tajungtiba jembir aser züluteter, aser tanabuba nung final year tashi nung Ao masürtem rongnung tajungtiba jembia züluteter, parnok nem iba award ji agüja arudar. Jemtimenba Mulier Foundation dang kanga dang pelar. JMF dang pelar ta asüdang, aser odila jemtimenba indang olen ka meshiyang kü o metembangner. Pa scholar ka masü asü. Tesayur ama kentanga meinyakdang südi ta bilemer. Saka pa kanga dang teyari nü mulungjang atenba taküm ka ta asüba kulitem aika dang lir. Pai literature aser tetsü oshi aser pei kin ajungkettsü asoshi mapa tajung aika inyakba indang kulitem aika dang lir. Pai inyakba kanga tongtibang kaji, pei kin ayak kümzüka aser wazüka ayutsü asoshi, kinungtsü tenati rongsen rizünga ayua ni ta, par shisa taka asoshi kanga pela bilemer, aser tanü asenoki iba tepela anogo küm 10buba tashi munga arur. Tanü pa taküm mali, saka JMF lenirtemi iba mapa maneni taküm lidakja, aser pa tanela pa mulungsentsü pa tejangraba, ibaji angateta tanü tashi anir aruba angudang asen Aortem dang masü saka tangar kina tajangzük ngudarko ta nenok nema tenüngsang agütsür. Tatemsa, Impur Bible Seminary nung JMF ajanga iba mapa tajung tenzükba asoshi, richu nung tangar kintem koika arua azünger, parnok Ao oshi angazükba nung kanga renloka ajiteta arur. Anungji iba mapa tajung asoshi JMF dang kanga pelar. IBS nung dang masü, saka tesem aika nung, lokti aika nung, nenoki mapa tajung inyakba angudang kanga dang pela bilemer. Tanü alima nung kin tilatem, oshi aika sama aoba mapang ka nung, tanü asen Aor tongtibangsa idaki sentepa aliba Jemtimenba Mollier Foundation nung tenzükertem, aser Ao senden ajanga yamai meranga inyakba angudang, kenübo asen Ao oshi, India nung tongtibang oshi ka akümtsü nükla nung angur ta nenok ajak dang pelaba o tatsü agi lemsateper. Tsüngremi Jemtimenba Mollier Foundation nung inyakertem, aser asen Ao oshi renlokba nung meranga inyakertem, pai toktsür aoba kinungtsü aser chirnurtem, ajak maneni moajang ta kü tepela o lemsatepa sarasadema tembanger kanga dang pelar. Tanü sentong nung, sentong lenir, Wapong Asong Yimsung, teti dang aküm agüja aliba Jemtimenba Mollier Foundation Committee tiri anir, members, aser Jemtimenba Mollier family, tanü yangi teti dang aküm agüja aliba asen Ao sendentir, aser Ao Kakishi Mungdang tiri anir colleagues, yangi asen Watsü Mungdang tiri anir colleagues, asen Ao Richu, Ao Senden Literature Board, tanü senpet agizüker program nung tanü participants aser yangi tanü sentong nung tensem mali ajak dang, Ongpangkong Kakishi Mungdang ajanga Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü sentong tulu nung, shilem agitsü kü nem maongka agütsü nung, JMF committee board dang kangasa pelaba Ongpangkong Kakishi Mungdang mendenti ajanga lemsateper. Asen nüburtem nem tetsü oshi angatetdaktsütsü aser oshi meteta anitsü mangdang tulu yur JMF ajanga tetsü oshi mapatong balala inyaka asen nübur jenti aniteta aruba kuli tajung aika angudang okimi kanga dang temulungjia repranger. Asen tetsü oshi open aser kaket kenu zülu renoka odaktsütsü timla tulu yur Jemtimenba Mollier aser par kibongi sen tena aika dang agüja iba foundation tenteta aruba tanü kümzüng ter tashi munga aruba okimi tenüngsang tetushi tulu agütsür. Küm 11buba nungibo asen tetsü oshi asoshi JMF-i ano mera tasen ka agia inyaka aotsü okim timla tulu lir. JMF-i asen tetsü oshi asoshi inyaka aruba nung okimia taok tashi tarutsü nung nung tariaitsü tanü atena lir. Yangi sentong nung tensem mali ajak dang tanü okimi sangdonger. Ongpangkong Kakishi Mungdang mendenti, Ongpangkong Kakishi Mungdang, Inti Mungdang 2015 küm January ita amungdang okimi Ao Senden aser Ao Senden Literature Board-i asen tetsü oshi asoshi inyaka aruba nung ita Okimi tetsü oshi asoshi mapaten balala asam yanga inyaktsü asoshi mungdang sangeri pangzüng takang ka renema ayu. Iba pangzüng mapa dongji inyaka aotsü asoshi Okim nem asen lenir aser wabong jemtimba molir. Aser par kibongi sen 1,50,000 tenla agüja Ongpangkong Kakishim Mungdang tetsü oshi wazüka ayuba mapa dong iba tenla tulu ajanga tenzüka taküm agi joko kümzüng tukububa kanga dang tulu takok tulong nung aruba tanü asen yangi sentepa lir ajak dang lemsateper. Jemtimba Molir Foundation-i asen tetsü oshi dak sendakba nung kechisa inyaka aodir Tsüngremi nübur asoshi GMF talidang moajangma ta asen Ongpangkong Kakishim Mungdang sarasadem kangasa pelar. Tebenjem kentener CDC, parnok ajanga ken tajung ka tentsü mapang lapoktsür. nungu kaket sayaba mapangji agidi. Kaket masayadang, kaket dak sendakba asenok den kar yamai lemsateper. 214 küm nungi aji oda tanü tashi inyaka aruba iba kaket nung ya tapensa zülua noksa dena renema lir. Iba den külemi ano tanü asenok ya kiba sentong ya dena inoka iba kaketji renemtsü. Saka tanü asoshi küm 10 inyaka aruba renema aliba kaketji sayatsü ta asüba ibaji asenoki meteta alitsüba asenok den lemsateper. Iba kaket ya sayatsü asoshi asen tetushi Tir Ao Senden Marsanen Imsong dang asüngdanger. Aser pai iba kaket sayatsür külen taren sen tanabuba ni ya shiner ta asüba iba mapangji pai tatong ya kiaotsü ta asüba ibaji metetdaktsür. Pai iba tetushi mapa meinyakdang aser pa mapang makidang, Jemtimenba Mollier Foundation-i Ao Senden Tir Wapong Marsanen Imsongi iba sentong meragütsüba asoshi, Jemtimenba Mollier Foundation aser tanü sentong nung ateneri tetushi agüja pa nem sempet tilaka agütsüner. Anungji sir, nai ibaji agizükdaktsüner. Tanü Lochi anogo 7, 2024 Wapong Jemtimenba Mollier Foundation küm 10 renteta inyakteta aruba nungu kaket ni Marsanen Imsong, Tir Ao Sendeni Tsüngrem tenüng nung lapoktsür. Aküm agüja aliba sentong lenir, asen lenir, Wapong Jemtimenba Mollier, par kibong, iba GMF nung chairman aser züngsem tajungtem, tanü sentong nung shilem agirtem, Watsü Mungdang, Ao Kaketshir Mungdang, Ongpangkong Kaketshir Mungdang, Mongjin Senso Telongjem Mokokchung, Dubashis, arogo nungi sanakertem, kü den külemi meina arur, Ao Senden mendenpurtem, aser talisa yangi tenren balala nung takok tulu angurtem, mezüngbuba nung Ao Senden mendenti ajanga, nenok ajak dangi Yisu temeim salem aser arua aliba Yisu Khrista asoba benjongmong salem metetdaktsür. Jemtimenba Mollier Foundation-i tenren balala nung inyakyonga aruba tesüngmangtsü takok anguba asenoki angazükogo. Asen lenir tanü asenok den meliaka Ao kin asoshi tatishitsü tajung aser Aor aikati meinyaktetba mapa tajung inyaktetogo ni ta Ao Sendeni Aser Ao kini konang tetushi mezüngbuba agütsür. Aser tanü shirnokisa takok tulu nguogo, nenok danga pelaba aser tenüngsang agütsür. Ao oshi dak sendakba sentong asünung, ni Ao oshi nung ajemdaker, ojang kar shiner, mezüngbuba nung, oshi ta sürabang, tebang nungi ola adoka, koba jembir aser anidaka zülur, iba dangji oshi ta ajar ta Ao osep nungji zülua lir. Ano Ao oshi naji kodang asenoki aroka aroka shisadangdir, o oshi ta asüba ya o nungi adokba lir. Asenoki tati shisagi o tesep dang osep dictionary ta ajar. Yamaji o jembitetba, züngtetba, zülutetba, amshiba, item dangji o ashi, oshi ta ajatsü akok. Anungji pei tetsü oshi mashirbo, tanur kinü o mashi den sako lir. Alima nung oshi ya koda ser adok ta kodang asenoki reprangdangdir, tesüngmangtsü, ano junga manguteter, mystery ta zülua angutsü. Saka aser alima temzüng, alima shisatsü agi shisatetbaji theory shika agüja lir. Ding dong theory ta, mesüra bang powo theory ta, oshi adokbaji shia lir. Saka kodang asenoki temeshi laishiba tsütsü nung rangloker bangdangdir, Osang Tajung Johan tapu 1, tukong 1 nung, tetenzük nung o liasü, o Tsüngrem den liasü, aser oji Tsüngrem liasü ta zülua lir. Anungji oshi ya Tsüngremi asenok meimchir nem agütsüba oshiji lir. Anungji Tsüngremi o agidang anüng aser alima poktetdaktsü. Aser ano asenoki Lipok tapu 1 tukong 3 nungji kodang reprangdangdir, Tsüngremi mezüngbuba ola adoka jembiba ka asenoki angutsü, aser yangji yamai zülua lir. Aser Tsüngremi ashi, tesangwa adokang, aser tesangwa adok ta zülua lir. Tsüngremi ola mezüngbuba adokba nung, aser iba nungji tesangwa adokang ta ashi. Anungji oshi agi nisung meimchir angatetba, putetba, tesünep, aser yimjung adokba, ibaji tepelaji tesangwaji lir. English nunger shinoka nung yamai zülua lir. If you talk to the man in the language he understand, that goes to his head. But if you talk to him in his own language, then that goes to his heart. Nai nisung ka den, pai angatetba oshi ka dagi jembirang, ibaji tekolak nung aji angateter. Saka pai par oshi nungji nai jembirang, temulungjang ajak agi agizüker ta lir. Asen Impur Bible Seminary principal la shia ama, asenok Eastern lenwa agi item sayudang, asenok oshi agi ang sayu, aser parnok ya asenok oshi angazük, aser kodang oshi ka dagi asenok jembiteper, temeim ka dang, aser tesendaktep, temulung sentsü, item ajak ka kümer tsürabur mapang nung asenok temoatsü nung aruba lir. Anungji oshi ya kanga dang tongtibang, oshi angateteptsüji kanga dang tongtibang, tia makarbang, oshi mangateterabang, Babylon longki asüdang oshi mangatetep küma aoba ama, asenok yamaji küma aotsü ana nung lir. Anungji GMFI kechi inyaker, iba dang kanga dang tesüngmangtsü ka, tanü asenoki sentong nungji angur. Oshi ya meimchir nem Tsüngremi agütsüba sürabang, asenok masüdang nungi oshiji liasü. Anungji oshi kaji kin ajak senso nübur atema külem senmang lir. Ni teti jembiba o ka, na kechi kin oshi agi metettsü? Na koyimer osa agi meteter? Anungji alima nung sobaliba mezüng tamendakdakji oshi ya lir. Aser iba jagi ne ayak wazüka ayur. Shirurui, ozü sangnui, par tsülaola balala adoker, aser ibaji par oshi lir. Shiruruibo par tsülaola par oshi mamar. Saka asenok meimchirtem kanga dang tesasatsüka pei oshi mejebitetba nübu aika lir. Anungji oshi wazüka ayutsü atema mezüngbuba asenok teinyaktsüji, alemli tsürabur mapang nung onoki ibaji tenjiko, tanur asüdang atep nung maküm nung menteper, ketsü kechiji mesüka mesüktsüdir, kotidaka mesüktsüdir, aser kechi on kenoktsüdir, aji kecha mashishi, aji chiyong. Iba mapang nung sobaliba, liba liro, awashi, itemji sayu. Iba denji külemi, item angazükdangji külemi, oshija angazük. Anungji tanü putu nunga dining table nung tsürabur aser tanur külemi menteper, iba langpang chiyongba langpang nung asenoki sobaliba Tsüngrem o, liba liro, awashi, inyakyim, itemji chiden chiyong sema angazükrabang asen oshi koda ser samatsü ka. Anungji asenoki kibong nung, atep nungi tenzükra asünung, itemji meyipa reprangtsü kanga dang nüngdak lir. Tanabuba nung, oshi ka ano tali retreta wazüka yutsü asoshi, asenok Aor yimtsüng shia osü balala lir. Aser jaya jakua aika balala lir. Aser item ajakji Ao oshi lir. Anungji pei yim sasep nung, pei yimer sasep nung, senden agi dangbo, pei yimer osü agi kodang jembidir, aser pei yimer jaya jakua agi kodang jembidir, iba jagi osü, oshi, aser jaya jakuatem ajak ano mesamai wazüka yutsü, kenü anogo item ajakji bendeba Ao oshi, tamaren oshi ka akümtsü ibaji ayongzüker. Tatemsa, asen lenir, jemti moliri Ao oshi wazüka yutsü, kanga dang tejangraba tulu nung, koba mapa tuluka asenoki tanü asangsang nang angur, iba ya nüngshi mapa lir. Aser ibaji tsüraburi jembiba nung nisung saka mapa masütsü ta jembiba ama kanga dang iba yagi Ao oshi nung wazüka yuba nung kanga dang tongti shilem agir. Anungji asen lenir kinungtsü jala nula kidang kimang ajak Tsüngremi moajang, aser iba Jemti Mollier Foundation nung Germany anir züngsemtem, pei mapa ama, pei jurila mapa ama, iba khuret bener aruba angudang, Ao kin ajak tenüng nung pelar aser nenok ajak Tsüngremi moajang ta iba otatsü agi küatemer kanga dang pelar. Tang iba mapang nung GMF tezülur wabong Ai Temjen Tsütir ajanga GMF senpet agütsütsü asoshi mapang lapoktsür. Tanü sentong lenir wabong Aso Yimsung aser mapang kümzüktsü asoshi ajak tashia moaka ajak nem aküm agüja aser tejaoker ajak dang lepshidang pela iba maparen kü shilem inyaktsü asoshi nokdaker. Mi 2014 küm, arangtet tatidang, aser class 10, class 12, item nungji timtiba aoshi nung timtiba angurtem nem sempet agütsütsü ta aser onok jembitep. Tongtibangsa, okola aser jembimenba molir, pa dang Professor Doctor Lanunungsang Kennedy, ya nai yari nung ashi, onok Ao Senden Literature Board tashi maita ta asü, aser pai, ni mulungsa yaritsü ta aser, lakh 350 agütsü. Aser iba kümji, tenen balala nung takok angurtem nem, 48,000 lemsa agütsü, timtiba angurtem nem, aser tanüngbaji, koda asütsü ta jembitepa aodang, Jemtimenba Molir Award Committee ta tenzük mezüngbuba aser külen, küm 3-4 ka lir külen jala ya shiba ama, Jemtimenba Molir Trust ta melen, ano iba sülen, iba ya tera tuluba kümti ta ser, tesademba mapa inyaktsü asoshi ta ser, Jemtimenba Molir Foundation ta melener aruba, mi 2014 nungi taküm tashi nung küm 10 abensar, küm 10 abensaba küm Impur Bible Seminary Principal ya shiba ama, kümshia kümishi ka parnok nem, Aoshi nung timtiba angurtem, tekeratiba angazükteter, jembiteter nem sempet agüja arogo parnok taoba, April ita nung, Rongchi nung agüja tokogo. Aser taküm yangi arangtet, aser arangtet nung tenren ana, Ao, arangtet tatidang diploma aji degree level, BA level, aser iba temaji postgraduate diploma ta ser PGDD ta ser agütsür. Iba denji class 10 aser 12 nung timtiba, ano Clark Theological College faculty nemi kanga yimli agüja, yaküm nungi CTC nunga Ao oshi agi optional dang, saka Ao or tejangrartemi ibaji B.Ed final year nung Ao agi. Aser yangji yaküm shiba jalai timtiba angu ta parnok ajak nem iba sempet ya agütsütsü. Anungji asenok sentong nung zülua aliba ama mezüngbuba class 10 tatidang nung mi 2024 küm Aoshi nung timtiba angurji Kongro Talijungla Tsütir, la ya Moayimti nungi lir, tebu Waloniba Tsütir. Lai marks ji 98 angu, lai arur iba tetushi sempet agizüktsü, iba den yangi certificate den külemi cash award sen 5000 enokja lir. Tanabuba nung, class 12 tatidang nung, 2024 küm, Sangpang Mar Nungtet, Yimuli par jabaso Mongsenyimti nunger, pai marks 97 nguteta, Ao oshi nung timtiba ngutet, pa arua iba sempet agizüktsü mepishir. Tasembuba nung, ni tang ashiba ama, taoba küm nungi Clark Theological College nung, Ao agiba nung, jala Akümnaro, Imjin Kimongtsür, la tebu Imti Sama Ozüküm, lai marks 83 angu, la kodama asüba sentong kar ajanga marutet, la melena, lar kinunger, Miss Kongro Songtet Inla, la asenok den tena lir, lai iba sempet la meyonga agizüktsü mepishir. Ano, arangtet tatidang tenrenba ana agütsür, aser ibaji ka, arangtet diploma tenren, 2024 küm, jala Kongro Imsanela C. Jamir, ya Wapong Chubayanger Jamir, jala Ungma nunger, lai marks 83, 83.6 angu, ibaji subject aika meyoktepa agi percentage tena agütsür, anungji lai iba sempet arua agizüktsü. Sorry, marks ji 86.6 ta alitsü, aji original nung yamaji lir. Aser tatem nung, Ao Rijui ajayanga agiba tatidang rongnung Post Graduate Diploma tenren ta ser, ibaji M.A. level nung agütsür, aser iba nungji 2024 küm subject terok agi aser ano dissertation ka zülua iba takok ya agütsür. Aser iba takoker rongnungji timtiba angulaji Kongro Kajimla Jamir, la ya aser Yimkong Ramok Jamir jabaso jala Longmisatsür. Anungji lai arua iba ya agizüktsü. Ni mezünga shiba ama, parnok ajak nemji 50,000 cash award ji agütsüogo. Anungji, asenok ajak ya anoken teka tashi parnok ajak nem maloksa tenüngsang agütsüdi. Iba dakjia, tanü asenok yangi sendeba lir ajak nem aser Jemtimenba Mollier Foundation-i sempet renemja lir. Aser iba sempetji ya temer külen local akshi den ji tulu chiyongtsü sempet bener yoka lir. Anungji tarur ajaki ibaji chiyonger dang aotsü. Aser tongtibangsa shilem agirtem aser sempet agizükertembo iba sentong temer külen noksa agiba mapang alitsü ta asüba metetdakja kü shilemji atemer kanga dang pelar. Sentong aniba maongka kia, tepela o kar yamai asenok den lemsatepner, Jemtimenba Mollier Foundation, küm 10 tashi inyaka aruba. Aser iba den külemi takok balala angurtem tushitsü asoshi Jemtimenba Mollier Foundation mendenbuba ya anir, onok züngsem ajaki kanga dang sarasadema iba sentong ya yanglu. Aser iba sentong ya takok angutsü asoshi, asenok ajak tajangzük kateta agitettsü asoshi, sentong nung iba telokji paji ta onoki sarasadema nisungji bilemdanga sentong nung inoktsü. Sentong nung ataja alir ajaki tajungtiba nung shilem agia nenoki iba sentong takok ngudaktsü nung, O Jemtimenba Mollier Foundation-i nenok dang kanga dang pelar ni ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü iba sentong kanga dang takok ngua agitetbaji, iba sentong nung adentsü asoshi, jurila saka telok tenüng metetaka, koika onoki temulung lemteta jaogogo. Nenok ajak dang kanga dang pelar, nenoki arua atenba ajanga iba sentong kanga dang tebur jungdakja merakatsüogo ni ta kanga dang pelaba lemsateper. Tanü asenok iba sentong ya temer külen toktsür aotsü, saka asenok Aor senso tajung ka ama asenoki asen tetsü oshi senbua jembidi ni, tendi ni, züludi ni, züngdi ni, aser bushilokdi ni ta maneni Jemtimenba Mollier Foundation tamang lir. Tanü yangi iba sentong takok angutsü asoshi tongtibang telok ano ishika lir. Asenok tanü iba sentong agir, alimai angutsüsa, metettsüsa, asüngbo osang kaket nung adoktsü. Anungji media friends koika arogo nenok dang kanga dang pelar. Tanü asenok sentong agiba ya aji nübur aikati reprangdagi. Anungji itemji ajayanger video aser noksa tangokertem aser sound amshirtem ajaki kanga dang tajungtiba nung aneba logo ni ta Jemtimenba Mollier Foundation-i tepelaba metetdaktsür. Ano asenoki manguba telok ka lir. GMF tezüluri local shi indang shiogo. Iba to yashi nungi anepalua tamen küma renemer telok ka lir. Parnok danga kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanü asenok tiptema mener iba sentong takok ngua kitettsüsa, team sürtemi ajayang mapa tajung inyakba asoshi team sürtem dang kanga dang pelar ni ta asüba ibaji metetdakja kü tepelao yangji atemer ajak Tsüngremi moajangma. Tanü iba sentong Tsüngremer lenisüba nung takok tulu ngudaktsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agüja sarasademtsü asoshi Reverend Longri Yimyu dang asüngdanger. Sarasademdi. Tetenzük aser tatemang makaba anüng ali yangluba Tsüngrem. Ozü metemer, Jemtimenba shibai, aola nüsü atema, süngküm tasüngka lapoka yutsü, O Tsüngrem, mangdang tajung lia, pa shisatsü, rongsen, jenti indoka, kinungtsü teneti, aoki na atema, mangdang süngküm tasüngka lapoktsüogo. Ibai, taliu luluka aotsü atema, aosen den mendenti sür, tsütsü oshi, wazüka yutsü talen. Rongsen nübu jenti doka, parnoki ibai ajayang arudang, parnok nem tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, ne dang sarasademer tenzükba ama, Onok iba senden nung takitsü, liaotsü, jenti angazük. Angazükbaji ali tur mamalitsü. Iba sentong nung koi naka tenuko, kari rongsen agi, kari shisatsü agi, kari nübu agi yaritepa. Tanü ozü putu nung, Ao oshi amaker telok ana lir, Nagamese aser English oshi agi, sentong ajak nung, lokti ajak nung, ozü tetsü oshi rama kümdaktsüba putu ka lir. Iba nungi pongteter, alima dangi tsürabur alangzüka yutsüba oshi ayak jangja shia kümtsü, ketdangsürtem koi naka lir, aser yangi lanu asensür shirnoki mark tajung nguogo, O Tsüngrem, parnoki ano yangi yimsüsür aser lokti lenir den tekümteper, tarutsü putu nung Ao meteta. Tsüngrem, iba sentong metemer shibai, Tsüngrem rongsen jenti noka tenzüka yutsü, ano maneni oluloka aotsü, Tsüngrem nai tashi agüjang. Tanü, nai onok nem iba sentong tajungtiba nung temakdaktsüba asoshi, ne nem tenüngsang agütsür. Ano yimpook sükoba lenir temir nem alir, item ya Tsüngrem, nai moajang. Iba takok tulu, ne teket agi aoa banger temangdaktsü nung, Tebu Techir, Tanela Temeshi tenüng nung, ne nem tenüngsang agütsür, ano jaja aotsü atema Tsüngrem, nai ozü lenir nem mangdang tasen agüjang ni ta. Tematiba Tsüngrem dang, ne tenzüker tila tibai, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung, tenüngsang agüja, temoatsü meshia sarasademer, nai kü temulunger yamaji dang sang. Amen. Ajaki temoatsü agia, chirunger odaktsüner nungji.